mwamva analangula vice president kuti last week lachinayi anthu azikwanje ena akutanani ndi futi anatipanga ataki kaya cholinga chake amafuna otipha kaya cholinga chake amangofuna kuti atipweteke chimenecho chimene audziwa iwowo. Koma ndifuna ndikambe ichi, mu democracy timavomereza chipani china chilichonse chipange msonkhano chilankhule za kukhosi. Ngatidi inuyo anyamata amene tinakuonani anakutumani ni anthu ochoka ku Malawi Congress Party, ndifuna kuti a president achakwera alamulire kuti anyamata amene wamangidwe chifukwa anyamata awo tikuwaziwa. Tikukamba pano anyamata awo kuno president ali kumzuzu, akuyenda nawo akupanga chilichonse. Pamene akugona tikudziwapo, pamene akukhala tikudziwapo, mmene akuyendera tikudziwa. Ineyo mulilongwe sinabwere pano, capital city ya Lilongwe yandipeza ndili mulilongwe. Andi ineyo ngati mwana wa Chihana kulibe mdziko muno amene angandiopseze kumene ndikuyenda chomwe ndikuchita iyayi. Munthu sakufa kawiri, amafa kamodzi. Ineyo ndikachoka pano ndi gulu langa tupita kumzuzu. Ngati muli rede tikudziwa muli kumzuzu, tikupatsani nthawi munyamuke tikumane mchikangawa chifukwa mchikangawa ndiye muli buchara yanu mene mbaphera anthu. Machine Chihana machine Maona machine Chihana machine 111 Chihana Ndi 1 Chihana Ndi 1 Ibemelele Ndanena chani zimenezo amalata vutika zaka 30 pe kumangidwa mpamene pamabwera 4 chakufa Chihana. Zomwe amakana ni zomwe so inu mwaziyamba pano. Inu upanda Chilima, upanda Mtambo, upanda Joyce Banda, upanda Enoch Chihana, kumboka chali ndiye nawe kuti inuyo tikusapoteni Mtonsa Alliance simkanakhala muli mboma le. Simkanakhala muli mboma. Ndiye nchitidwe umene umusiye. Ndifuna ndikupemphe na polisi tinakupatsani nthawi. Anthu awa agwireni muwamange. Zimenezi democracy sizivomerezedwa. Aliyense akhale ndi ufulu olankhula. Inu muli ndi ufulu oyenda mmalankhula mukuba ndalama mene mungathere muli mboma. Ini nthawi yanu yoti mukonze zonse mwaononga zakafolo chifukwa makhala ni miyezi 5 muluchoka mboma. Ndiye ndanena kuti ife tunyamuka pano ndikuwuzani mmene tiyendere. Tenti kumane pa nthungwa pafupi mpaja panafera Chilima paja. Tikachoka pano tiloya apa tiyenda msewu tikazungulira tikatulukira pa lifeline. Tiziyenda pang'ono kuti so inunso mnyamuke nthawi yabwino kumzuzu tenti therane mchikangawa. Tikasemphana pamenepa lachiwiri tunyamuka tubwera ku Lilongwe komweko. Ndunena izi nyonena kuti zimene mwayambazo sikuti ife afodi tilibe anyamata anganyamule zikwati. Sikuti ife afodi
tilibe anyamata amenanga gwire ntchito yomwe inu mganza mugwira ntchito. Koma chifukwa ndife chipani cha mtendere, chipani chomwe chinabwera democracy, timakana zomwe inu mwayamba. Timakana. Ine ndikudabwa kuti inu muli mboma, chilichonse chilimya, mukudya makobiri, chomwe mulimbirana ndi ife tili kudzuwa ndi chani? Ndi chani? Muno Malawi tinavotera mukhale zipani zosiyana-siyana. Cholinga nchonena kuti ngati Enoch Chihana ni president wa Ford, ayimira Ford akambe fundo za Ford. Ngati Kabambe ni president wa UTM, musieni ayende menanga tere kuna kulikonse osayikirana malire. Ine ndubwera kulilongo komweko nuzachita misonkhano, tiyeni mukaniphere kulilongo komweko. Nienda muzi ndi muzi. Chihana yawo ndiwo mwewo Chihana komwe tulila ndiwo mwewo Chihana. Ndienda muzi ndi muzi. Ufalisa uthenga onena kuti zinthu kuno ku Malawi zakwera. Sunga manyamuko pita ku shopu mama wa sopo yomweyo 800. Masana 900. Kumadzulo 1000. Sidziko. Andi ngati wina alipo, kaya ndiwe president wa dziko, kaya ndiwe nduna, kaya ndiwe ndani amene ungachite msonkhano nukauza kuti ni mmene zinthu zikuyendera, ndiko kuti mutu wako suva kacha. 111 Chihana ndi one, Abondi ndi one, Ipemelele Ipemelele. Ipemelele. Tipemelele. Tipate moto. Tonse muno Malawi dziko ndilatu. Kaya ndiwe ndani, we don't care, dziko ndilatu. Ineyo mwana wa chakufa, musazeyesereso ufika kufupi ndini. Ayi. Mitunda yoopyeza si iya. Ayi. Kaya muli ndi futi, kaya muli nakasinja, kaya muli ninda, ife yoti ima pachilungamo. Ife yoti kwauza anthu boma la kulepherani. Ife yoti kuwauza anthu muli ndi nkhanza. Ife yoti kuwauza anthu kuti ngati pali ena amene mwapha, pitirizani, ife tikadali moyo mutiphe. Inu mwayiwala kuti ife tinakhala pasi ndi inu, nusayinirana mgwirizano, tizayenda limodzi, tikaenda limodzi fetereza zatsika, tikaenda limodzi zinthu zatsika, tikaenda limodzi ana Malawi tizapatsa 1 million jobs. Zimene tinagwirizana. Sitinagwirizanepo kuti mmene taendera limodzi wina mzathu azasoyera mchikangawa. Sitinagwirizanepo. Zija chani ngona. Aya maigaya. Zija chani ngona. Aya maigaya. Zija chakwera lelo wachakwera. Zija chakwera lelo wachakwera. Sitinagwirizanepo. Ndipo anthu amene tinasayinira alliance kuti ikhalepo ndife anthu 4. Woyamba amene anasayinira pamwamba, His Excellency the President of the Republic of Malawi now, amene anali leader of opposition, Lazarus chakwera. Pa
pasi pake panasainira Joyce Banda, pamwamba panasainira mbale wanga, my good friend late Saulos Chilima, pamusi nasainira ndine kugwirizana atenti pange boma loti thandize anthu. Mwalowa mmodzi mwa ife palibe, takhala anthu atatu, a Joyce Banda ine kuno ndimene tiudziwa zimene tinasayinirana zoti inuyo mulamulira 5 years 5 years inayi azamulira Saulos Chilima imene tinagwirizirana. Tinagwirizanaso boma tizagawa bwinobwino lokomera munthu ina aliyense. Abale wane kuno kumzimba ni kupembeni wanga kubusikani aina ndalama akawako chinyengo yose kuti sono ndipo acheme mafumu. Ninjana akaphalira kuti mafumu vitu mpunga na nyama kuli yayi waulawira ku State House. Ninjana akaphalira kuti mafumu watu chomwafuna ni 50,000. Nindana akaphalira. Ndiponso mutiuze ndalama zomwe muugawa voti yake mwaitenga kuti, budget yake mnachitira kuti, ndalama muzitenga kuti. Chifukwa salary ya president pa mwezi sanga ninamize sudutsa 20 million. Salary yomwe president wa dziko chakwera amalandira si udutsa 10 million kwacha. Sopano ngati wobwera kuno niyambogawa ndalama kwa fumu iliyonse mwazitenga kuti. Chifukwa salary ya minister si dutsa 5 million. Sopano ma minister wanu ndalama zomwe augawa umu auzitenga kuti. Chihana mugana panda kubwela ndikana kula loya. Chihana mugana panda kubwela ndikana kula loya, ndikana kula loya, ndikana kula ndikana kula loya, ndikana kula. Chihana nimalize jonchi. National Executive Zukani yosa afford muli ukuzukani kandi region. Nimafuna nene ichi anthu akamapita ku nkhondo amadziwa kuti apita sakabwerako. Pano Jeno wa afford ndine Jeno Papa Jehu pari deputy atenga mukapha uyu wina ubwera, mukapha uyu wina ubwera, mukapha uyu wina ubwera. Sopano pa miezi 5 mwezi uno iphanine, wamawa iphani uyu, wachiviri iphani uyu, August mphe uyu, September uyo ndiyaza kuchotsani mboma uyu. Apolisi aame muli ntchito zanu zomwe mmagwira. Choyamba Malawi Defense Force ntchito yawo sindale. Ntchito yawo nukhala m'maboda nuwona kuti Tanzania isatilande nyanja. Wapolisi mukole vinkhungu ivukolera wana ndiye ntchito ino. Kundale msawelo weko chifukwa muthoka kwa makosi. Ntchito ya ife wandale amene tili ku opposition ntchito yathu nuchotsapo chakwera kuti ife tikhalepo. Machine, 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 Laona machine, Chihana machine, Awina machine, Amoni machine. Ndiye ntchito yathu yomwe timagwira. Watu
Chilepere ku State House. Chakudya chilepere ku State House. Cholinga achokepo tilowepo tikoze zinthu. Chikuwawe azanua kunyada na Chihana wao. Chikuwawe azanua kunyada na Chihana. Nimalize. It's almost 6 o'clock past 6. Nimalize. Ine ndopazane zili kuno kumpoto. Ndine half caste. Mkaladi. Uku kaladi wane fulu chakufa Chihana. Andwene Chihana DNA ya mantha kulibe. DNA opa munthu oti iye ndine chimozimozi tinabadwa mmimba mwa munthu kulibe. Side ina. Ife tikati tienda hapa kaya pali phiri timapita Kongo. Kaya kuli kumikango timapita Kongo. Mbali nayi nabadwa kufumu kukasungu. Amakamba akuti achewa. Ine amayi yanga sinchewa wamba iyayi. Ni mwana wa fumu. Chief Mas. Amena daitana kamuzu kuti abwere mdziko muno. Amena damtenga kamuzu mwika nyumba mwake. Ndemu kuti tuku na Malawi Congress Party. Palichana pa Malawi Congress, palichana. Inu kunali maboma. Paliboma. Kunali maboma nthawi ya kamuzu. Kamuzu banda amena mamuona ngope ni Malawi iye ndeye ufanana. Palichana. So pano chomwe ndunena nchonena kuti ngakhale mtu opyeze kaya mutani ife stisia. Ife pakali pano sindibisa pano. A opposition tose tambo kambirana. Mundive kumeneko opposition itayambo kambirana. Idakulowetsani mboma na alliance. Yomwe kuti useso ni mboma na alliance. Yeah.